O a'hneiv buangh mbuo mienh muoz doic, zorqv yietv mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih muonz aengx buangh mbuo gorngv deix waac oc. Yiem naaiv YouTube naaiv, yie zoux YouTube nyei jauv se cuotv daaih haiz maaih camv dauh mienh muoz gorngv taux mv deix jauv mv horpc zuqc fai horpc zuqc nyei hnangv haaix nor la'haiz. Maaih deix ceng, maaih deix daanh oc. Ih muonz yie oix gorngv taux mv deix. Maaih deix yaac mv zeiz ceng, maaih deix yaac mueic jieqv la'haiz nyei jauv, maaih deix yaac nduov wuov ceng taaih Tin-Hungh, bun gorngv taux mv deix jauv oc. Hnangv nor, weic haaix diuc hnangv nor maaih? Se maaih buo nyungc yiem naaiv ih muonz yie oix gorngv nyei taux mbuo mienh muoz doic nyei ziangh maengc ziangh yiem naaiv seix zaangc se mv zeiz dauh dauh dunh yunh nzengc oc. Yie ganh yaac maaih nyungc hnyouv deix. Mienh muoz doic yaac maaih nyungc hnyouv. Maaih deix yaac laaic hnangv nor, maaih deix laaic hnangv nor, mv baac mbuo mv buatc mienh nyei hnyouv gu'nyuoz maah. Meih mv buatc yie, yie mv buatc meih. Meih laaic duqv yie zoux hnangv nor daaih nor, nzie hnangv nor, mv baac zien dongh sic dongh dauh mienh naaic ninh mv zeiz zoux hnangv nor. Naaiv mbuo laaic mingh laaic daaih nor oc. Gorngv taux mv deix jauv se yie tov laengz zingh ndaangc taux dongh mbuo ceng taaih Tin-Hungh wuov deix mienh muoz doic. Aengx lengc jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh ganh nduqc dauh, Ziouv Tin-Hungh, kuaai norm za'eix daaih bun yie douc ninh nyei kuv fienx. Maaih deix zoux pli plaaix nyei, yie mv gorngv, mv baac dongh douc Tin-Hungh nyei kuv fienx gorngv zinh ginx nyei waac wuov deix, yie a'hneiv haic. Buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mv norm phone mbuo longc naaiv, mbuo haaix dauh haih longc naaic haih zoux duqv ziex nyungc dongh Tin-Hungh nyei gong oc. Se gorngv mbuo mv haih longc, mbuo longc daaih zoux waaic Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo haih longc naaiv zoux Tin-Hungh nyei gong, cuotv jangv jiex yiem naaiv lungh ndiev. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev se yangh naaiv mingh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie buatc nor, mv zeiz gorngv za'gengh 100 buatc baeqv, mv baac 50 buatc baeqv nor haih bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv hnangv nor. Naaiv weic haaix diuc oc? Weic yie zoux naaiv cuotv daaih, maaih deix mienh muoz, yie an jienv nyei Facebook la'haiz, maaih deix mienh muoz heuc daaih lorz yie gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Weic haaix diuc ninh mbuo mangc buatc maaih deix buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc ndortv naanc, buangh zuqc nduov wuov baengc la'haiz, liuz aeqv, ninh mbuo maiv lamh dorngx kaux, mbouv mienv sipv mienv, zoux nyungc-nyungc la'haiz, zoux mv zuqc zoux mv longx. Aeqv, ninh mbuo haiz taux yie gorngv taux zinh ginx nyei jauv, maaih deix yie yaac hietv jienv nduov wuov mv dauh mienh muoz, ziex dauh mienh muoz lorqc, ziex dauh mienh muoz nyei zinh ginx waac la'haiz, yie tov zuiz taux dongh mv deix mienh muoz. Yie mv duqv tov mbuo, mv baac yie sienx gorngv mbuo oix Tin-Hungh nyei kuv fienx jangv mingh. Tin-Hungh nyei kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, mbuo cingx daaih zoux, mbuo cingx daaih zoux zinh ginx, gorngv zinh ginx cuotv daaih. Naaic Facebook, aeqv, yie bieqc mingh mangc, yie caux mbuo zoux jienv doic nor, yie buatc nor, maaih za'gengh maaih mienh mangc mbuo nyei camv nyei. Mv baac yie buatc taux Facebook nor, mienh mv caux mbuo zoux doic nor, mienh mv nangc haic duqv lorz mbuo nyei nduov wuov m'deix jauv naaic buatc, m'buoqv zinh ginx nyei waac la'haiz naaic buatc. Aeqv, yie zorqv daaih hietv faaux nyei YouTube liuz, bun mienh buatc mienh mangc camv nyei oc. Mv dauh nduov wuov fin-saeng yiem wuov Meiv Guoqv nyei fin-saeng, meih nyei mbuox yie an faaux mi'aqv, mv baac yie haiz mi'aqv, mv baac yie mv nangc jangx aqv. Yauh Jien fai oc, fin-saeng liuz caux jienv dauh Naaiv Orn dorc, meih nyei zinh ginx caux yiem wuov Taiv, Laauh Guoqv mv dauh bungx wuov Maiv Suiv fai Naaiv Suiv fai yie la'kuqv nyei oc, m'dauh nyei zinh ginx yie hietv faaux. Yauh Jien fin-saeng meih nyei zinh ginx za'gengh buatc mienh mangc camv haic, yie hietv faaux mingh maaih 600 lengh mienh mangc, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mangc dorng fai mv dorng. Baac ninh mbuo mangc 600 lengh yaac lamh 700 nyei dorngx aqv. Hietv faaux naaiv mv gaengh duqv mbu'ziex lauh, duqv 10 lengh hnoi nyei dorngx hnangv oc. Yie buatc zinh ginx za'gengh yaauc haic, tengx duqv mienh camv haic daaih lorz Tin-Hungh. Yie ganh nyei zinh ginx, yie gorngv taux yie hmuangv doic caux yie hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh, hnangv nor daaih lorz Tin-Hungh wuov, buatc mienh mangc camv nyei. Za'gengh haiz mienh heuc daaih yie lorz yie naaic gaax yie hnangv haaix nor deix sienx Tin-Hungh nyei jauv yiem yie mbuo Việt Nam, yiem Janx-Lauv Guoqv, yiem Taiv Guoqv yaac maaih mienh heuc daaih, mv baac ninh mbuo yiem ganh norm guoqv. Yie mbuox ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo nyei laangz fai ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo guoqv maaih mienh sienx Tin-Hungh wuov, mingh wuov lorz, lorz ninh mienh daaih tengx ninh mbuo zipv Tin-Hungh, bieqc Tin-Hungh. Mv baac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh lorz fai mv mingh. Aeqv, yiem yie mbuo Việt Nam, Jaav-Zei Guoqv naaiv, ih zanc naaiv maaih 10 lengh huov oc, zoux hoqc sienx daaih, mv baac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mangc nyei zinh ginx, yie hietv faaux mbuo nyei zinh ginx fai hnangv haaix nor yie mv duqv naaic ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo lorz daaih yie camv nyei, heuc daaih nyei Facebook daaih, heuc yie dorh ninh mbuo zipv Tin-Hungh. Maaih deix heuc yie mbuo jiu-baang nyei fin-saeng, maaih deix heuc yie mbuo jiu-baang nyei mienh muoz tengx ninh mbuo daux gaux zipv Tin-Hungh. Naaiv yie buatc yietc nyungc Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv norm YouTube cuotv daaih, bun mienh camv nyei sienx Tin-Hungh. Yiem ih hnyangx naaiv yie mbuo Việt Nam deic-bung, tov mbuo mienh muoz tengx daux gaux weic yie tov zuiz mbuo. Yie aengx maaih dauh yiem wuov Cao Bằng saengv nyei mienh muoz doic, ninh yaac hietv ninh nyei zinh ginx faaux mingh. Yie yaac buatc taux ninh gorngv zinh ginx longx haic, yie yaac zorqv hietv jienv. Mv baac dongh naaiv yie gorngv taux naaiv, Tin-Hungh sienx, ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Weic naaiv, aeqv, da'nyeic daaih maaih mienh yaac nduov mv bieqc hnyouv fai, yie mv gorngv cuotv, mv baac ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Yie gorngv liuz mbuo mv bieqc hnyouv yaac baac aqv, aengx nyei hnyouv naaic hnangv nor. Yie zoux naaiv YouTube naaiv ninh oix qiemx zuqc longc zinh an jienv. Liuz yie cingx daaih haih zoux duqv mv buoqv video faaux. Aeqv, yie kuaai jienv yiem wuov mbuo Việt Nam nyei mienh gorngv Google fai Google AdSense fai wuov liên kết jienv naaic liuz aeqv, yie faaux naaic mingh. Ninh mbuo bun jienv an jienv wuov deix, mbuo Việt Nam naaiv ninh mbuo, mbuo nyei Việt Nam nyei waac gorngv quảng cáo wuov. Liuz mv baac yie mv gaengh duqv nyaanh, mv gaengh duqv zinh. Mv baac mbuo maaih deix mienh muoz mv bieqc hnyouv fai mbuo hnangv haaix nor hnamv taux laaic duqv dongh mv deix jauv naaiv yie daaih lorz zinh nyaanh longc. Zeiz nyei, mv baac yie lorz zinh nyaanh, yie nyei hnyouv naaic mv zeiz hnangv mienh muoz gorngv nor lengc jeiv lorz daaih weic yie ganh nyei nza'hmien oc. Mbuo mienh muoz yie haiz mbuo bieqc hnyouv hnangv nor, mbuo gorngv lengc jeiv lorz daaih weic yie nyei nza'hmien buonc, aengx mbuo mv bieqc hnyouv. Yie qiemx zuqc naamh nyei điện thoại, qiemx zuqc an zinh yie naaiv phone. Yie lorz zinh daaih weic oix an jienv naaiv, bun yie haih maaih mv deix, bungx mv deix wuov video naaiv faaux bun mienh buatc. Mv baac zoux taux ih hnoi yaac mv gaengh duqv. Tov zuiz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie haih zipv duqv dongh mv deix naaiv daaih weic bun yie haih zoux duqv naaiv norm gong camv jienv mingh hnangv. Aengx mbuo mienh muoz-doic mv dungx bieqc hnyouv dorngc taux dongh mv deix jauv. Aengx yie haiz mbuo maaih deix bieqc hnyouv dorngc hnangv nor. Faam daaih mbuo maaih deix gorngv Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei waac mv horpc zuqc daaih lorz zinh nyaanh longc. Yiem naaiv Ging-Sou nyei waac fai nzung nyei waac, nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung naaiv, mv horpc zuqc dorh daaih an jienv naaiv lorz zinh nyaanh longc. Wuov nyungc yie naaic gaax mbuo mienh muoz, tov zuiz mbuo siang sienx daaih nyei mienh muoz, tov zuiz mbuo mv gaengh sienx nyei mienh muoz, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc, yaac mbuo gunv daaih lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo gorngv daaih an jienv naaiv, yie gorngv daaih weic bun taux dongh gorngv nyei mienh, hnangv nor gorngv taux nyei mienh, ninh mbuo laaic taux hnangv nor nyei mienh, fai ninh mbuo za'gengh hnangv nor bieqc hnyouv nyei mienh. Aeqv, naaiv mbuo hnamv daaih lorz daaih zoux lengc jeiv nyei fai? Wuov nyungc mbuo gorngv hietv jienv naaic bun dorh Tin-Hungh nyei gong, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih maaic benx zinh nyaanh weic mbuo ganh naaic. Aeqv, mbuo mienh muoz mbuo hnamv daaih hnangv nor, Wuov nyungc mbuo weic Tin-Hungh nyei gong, mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Ging-Sou nyei waac yie mv gorngv yiem haaix, mbuo zoux fin-saeng nyei mienh gorngv cuotv daaih dongh mv deix waac naaiv. Aeqv, mbuo zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yiem jiu-baang wuov, mbuo mv zeiz douc Tin-Hungh nyei waac yiem jiu-baang, mv zeiz njaaux Ging-Sou, mv zeiz dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ceng Tin-Hungh liuz aeqv, duqv jiu-baang uix mbuo, duqv jiu-baang goux mbuo, duqv jiu-baang cuotv gong-zinh cingv mbuo zunh doz Tin-Hungh nyei waac, zeiz nyei haah? Hnangv nor mbuo mv horpc zuqc hnangv nor gorngv saah? Mbuo hnangv nor gorngv naaic, mbuo fih hnangv nyei, hietv faaux naaiv duqv zinh duqv nyaanh, duqv deix baav weic tengx hnangv jiex yie gorngv nor, aan naaiv phone daaih weic zoux mv deix gong, aeqv, mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo gorngv mv horpc zuqc. Se gorngv mbuo haiz mbuo nyei nza'hmien buonc naaic maiv horpc zuqc nor, zeiz nyei. Yie nyei nza'hmien buonc naaiv, yie daaih mv maaih, yie daaih oix zuqc weic hnangv nor, hnamv jienv hnangv nor weic bun Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv YouTube cuotv mingh. Liuz yie haih baeng duqv deix yiem naaic YouTube daaih tengx an nyei phone fai naapc jienv nyei điện thoại daaih đăng ký bieqc mangc. Liuz aeqv, duqv yie haih fungx duqv mv buoqv video cuotv. Liuz aeqv, yie hnangv nor zoux, nyei buonc yie hnangv nor hnamv. Mbuo mienh muoz, tov mbuo bieqc hnyouv nyei nor, mbuo yaac mv zuqc gorngv hnangv nor. Aeqv, mbuo daux gaux weic jienv bun Tin-Hungh nyei gong jangv jienv mingh hnangv, mv zuqc hnangv nor gorngv. Aeqv, hnangv nor gorngv weic bun mienh maaih qaqv nyei fai? Maaih qaqv sienx Tin-Hungh nyei fai? Maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv gaax oc. Se gorngv mbuo haiz mv bun mienh mv maaih qaqv sienx Tin-Hungh, mv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong, mau jienv njiec nor, mbuo oix zuqc caengx jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Mbuo mv zeiz dongh longc norm hnyouv. Norm hnyouv naaic yie haiz daaih, Saadaan, mienv nyei hungh mbuo hiuv duqv nyei haah. Mienv nyei hungh oix nzaeng Tin-Hungh nyei guoqv, nzaeng Tin-Hungh nyei weic. Tin-Hungh oix zuqc zunc ninh njiec naaiv baamh gen, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo daaih maaih norm fiem-fingx, mbuo nyei fiem-fingx daaih zuqc mv dauh Saadaan gunv jienv yiem. Mbuo daaih maaih norm fiem-fingx, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv oc. Mbuo zuqc longc qaqv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zoux mv deix Tin-Hungh nyei gong. Mv gunv haaix dauh maaih haaix nyungc za'eix, mbuo longc qaqv nyei zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Yie mv gorngv mbuo haaix dauh, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo gorngv yangh douc waac fingx mingh, mbuo gorngv yangh faaux YouTube, gorngv faaux Facebook, mbuo zoux hnangv haaix nor zoux, da'faanh bun Tin-Hungh nyei kuv fienx cuotv yiem naaiv lungh ndiev. Ih jaax nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv phone, yiem naaiv Facebook, yiem naaiv YouTube, za'gengh jangv haic, tong lungh ndiev, gormx lungh ndiev. Dauh dauh mv koi mangc hnangv, koi mangc nor duqv haiz nzengc aqv. Liuz aeqv, Yesu gorngv mbuox mbuo, se gorngv kuv fienx, dauh dauh haiz nzoih kuv fienx, Yesu nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc zoux bun naaiv norm ziangh hoc daaih fatv. Mienh muoz-doic maaih deix mbuo mv oix bun Yesu daaih siepv fai? Yie oix gorx Yesu daaih siepv, oix Yesu daaih ih hnoi longx ih hnoi weic mbuo yiem naaiv baamh gen. Mbuo nyei sienx fim naaiv mbuo mangc mv buatc. Mbuo nyei sienx fim naaiv mv haih wuonv hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor. Mbuo mv duqv laaic mbuo ganh souv duqv wuonv. Maaih hnoi mbuo haih ndorpc, haih ndortv. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv. Mv gunv mbuo haaix dauh zoux fin-saeng, ndongc haaix hlo, ndongc haaix hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mv baac maaih hnoi ninh haih nduov, mienh haih nduov duqv zuqc mbuo ndortv mingh. Mbuo maaih jiex, mbuo yie buatc jiex nyei, maaih jiex nyei. Ninh benx fin-saeng ziex ziepc lengh hnyangx, 20-30 hnyangx nyei fin-saeng. Setv mueiz mangc jienv duqv hitv kuonx aqv, zuqc ndortv njiec. Yiem naaiv yie buatc jiex nyei oc. Tov mbuo dauh dauh mienh muoz longc ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Haaix dauh haih zoux haaix nyungc, gunv longc hnyouv zoux. Haaix dauh maaih haaix nyungc za'eix douc Yesu nyei zorng-zengx, zunh Yesu nyei zorng-zengx, tengx Yesu zoux zorng-zengx, zunh Yesu nyei waac, longc qaqv zoux jienv mingh. Yie tov Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic, zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, zunh jienv Tin-Hungh nyei doz mingh, bun Yesu Giduc nyei hnoi daaih fatv, bun mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo sienx nyei mienh, dauh dauh duqv zipv Yesu nziepv, duqv mingh Yesu nyei Tin-Hungh nyei guoqv siepv. Mbuo mv zuqc, mbuo yiem naaiv nzaeng sienx fim, nzaeng nyungc nzaeng wuov nyungc, nzaeng gau maaih deix ziouc zuqc wuov butv qiex ndortv Tin-Hungh nyei guoqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mouz dauh, dongh mbuo a'hneiv ceng Tin-Hungh wuov deix. Yie tov bun mbuo ceng jienv Tin-Hungh mingh. Dongh wuov mbuo bieqc hnyouv ganh bung jauv, mbuo laaic naaiv laaic wuov mv deix, tov mbuo mv dungx laaic, mv dungx laanh hnangv nor zatv laanh, laanh ceix laanh, bun laanh haih caengx laanh faaux yiem Tin-Hungh nyei guoqv, yiem Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh camv jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh nyei mienh muoz. Yie gorngv daaih haaix norm dorngx maiv horpc mv zuqc, tov mbuo aengx bun waac an jienv naaiv ga'ndiev maengx, fiev waac an jienv ga'ndiev maengx, haaix norm dorngx horpc fai mv horpc. Yie buatc mbuo mienh muoz naaiv maaih camv haic mbuo mv zoux nyungc gong. Jaax naaic horpc ninh mbuo yaac fiev, mv horpc ninh mbuo yaac fiev. Ninh mbuo za'gengh longc hnyouv bun hnyouv qaqv nyei, ninh mbuo yaac bun hnyouv qaqv. Mv zuqc ninh mbuo yaac gorngv gengh mv zuqc hnangv nor fiev jienv. Liuz njang hnoi bun mbuo haih maaih qangx dau deix waac, maaih qangx zoux deix wuov joux waac cuotv daaih bun ninh mengh, mv bun ganh dauh laaic dorngc, yaac mv bun meih dongh wuov meih haiz meih laaic dorngc wuov dauh, mv bun ninh hnangv nor. Tov Tin-Hungh caux mbuo yiem ceix fuqv bun mbuo oc. Buangh jiex yiem da'nyeic norm video.